awsuak syllable malphazah tungtawna kammal gawm zia maw. En hita malphazah ka cih tektek pen awsuak tungtawna kammal gawm zia a kisak khak lohna. Awsuak i kammal gawmte pen awsuak tungtawn hi lo maw. Aw a gingkhia dandana a gawm hi lo vive. Kimaingapna bangah ki le mai kinai zaw a sa om, mai le ngap kinai zaw a sa om, bangbang hi in kuakua man zaw phial ta leh tua pen i khenna om lo maw, gawm hi ve. Noun khat hi cin maw, khiatna nei khat hi cin a gawm hi ve. Kimaingapna. Tua ciangah i pau pen, Zopau pen awsuak tungtawna kammal kigawm hi lo. A hiang awsuak malphazah tungtawna maw, kammal gawm zia khat om cih tua hong gen nuam ing in, a kitel bualbual diam thei lo maw. In hong gen suak pak leng i Zopau Zolai pen ahi mi ma a kilam zia gen zelzel hang in ah monosyllabic malkhat ta, awsuak malkhat ta tawh kilam pau le lai hi na. Gen cinopna a kitel hi na, Manglai tawh gente pak leng Mangpau bangah bang om hiam cih leh record, record hi na, morpheme nih, syllable nih hi in, nih kigawm cianga malkhat hi pan hi na. Tua takah court pen hi na, a tangdin, amah pen free morpheme, a tangdin zo khat ahi hiang, R E hi ri bang pen tangdin zo lo hi na, a tangdin zo lo a pang en tua dan nei lo e, tua dan za a donga maw. Hi na, ei a pen malkhat ta, awsuak khat ta tawh ding zaw e. Tuate construct bang ahih leh con le struct hi na, con tawh struct tawh in tamveipi bang hi a, mal tampi kigawm hi na, awsuak zong nih hi na, morpheme zong nih hi na, nih kigawm tak cianga khat hi pan kei e, construct ei pau bang lam hi ziau ven maw. Amau a pen khiatna khat bekbek a nei pen root word a tangdin kammal nih kigawm ahi lo. Tangdin khat le tangdin kammal nih ka cil gen dena, lamp stand bang ahih leh lamp pen zong amah a tangdin, stand zong a tangdin. Tua a tangdin nih lamp stand hong gawm tak ciangin ah, lamp lah hi nawn lo, stand lah hi nawn lo, lamp stand, meivak tau maw, meivak ngakna, tua hong piang ci ni na. Tua nam pen thu khat ci ni, ei pau tua nam dan hong. Tua hi record te, construct te pen a khawn in khiatna tuam nei hi tuan nawn lo. Ahi hanga hong kigawm takte mal khat hong suak pan e. Chronicle, chronicle hi na, tua dan mah ci ni, watch, rhythm. Hi in khiatna nei mal khat a suah nang pen baih lo ci kik dudul hi a maw, maw. Awsuak thum bang pha thei. Chronicle bang pen chronicle hi in thum tak ai ve. Khiatna khat hi pan maw. Nasia mahmah suak ve. Lam khat pan lah tua i ciah maw te pen kammal theihkhial nang haksa e maw, kitheikhial lo. Kammal khat pen thupi mahmah pah ci ni. In tua banah tua pen a morpheme te a gen hi hang in ah. Tuate consonant, consonant kilam zia maw, R D khawng tawh khawl om. Ita construct bangah STR, ei a tua bang om biat buat lo e. Consonant nih le thum kigawm, kizom phei melmal ci bang ei a om lo e maw. SCHR cih khawng, tua CL cih khawng, TCH cih khawng maw. Ei a pen tua dan om lo, rhythm bang pen vowel om lo hi lai, rhythm maw. In tua dante om lo. Ei a pen monosyllabic, awsuak malkhat ta tawh kilam pau le lai hi cih tua tawh pan nuam zezen hang in ah. Tua tawh paisuak pak leng tun ciak khawm ngeingai ni. Zolai i gelh dih dih guai ci lungzaw ni ngei maw. Khatna khat misi khat om e. Tua misi pen pasal, tua misi pasal in zi le ta zong nei ci. In ah na thu kimu tam. Tua le a awsuah pronunciation, a awsuahna khat nai kei zaw ni in ah. A gawm a hal e. A gawm a hal bang i cih nuam a. Ka khua uah mi khat si hi a, i gawm nop a miang, i theih thei tua a vekpi a mal khat ta, tang khat ta kigelh e maw. I gawm nop a miang, misi pasal in zi le ta zong nei hi maw. Tua ahi, tua i zat dan a maw. Ina, ahi manin misi vai gen dih diang ina, na lau, na lungnuam lo kei un la. Panna pan pan kei leng ka khua uah mi khat si hi cih pen a, ka te pawl, na te pawl maw, nang pana pai hi ka, personal pronoun ka, kei, ka cih te pawl pen tangdin a na kizang maw. Tangdin a na kizang ina, gawm ding ci leng zong pen, kuamah zong kham thei lo hi sam hang. Siapi masa pen Khuptopa kipan amau na hal. In hal le zong kitel zaw maw. Khuam, taka a mai a nong pen tangdin a kitel zaw e. Ya, ka mun a zong na lut thei e maw, khua uah, na khua uah, i khua ah maw taw, ci dan a, tua ciang a hih pen tangdin le nuam zaw. I uah pen ka khua uh, ka khua uh ah a cihna maw, ka khua uh ah. Ina, awsuah, awging tawh ki-at suak ve maw, a bai a, in ka khua uh ah suak ve maw, hi takah. In mi khat si hi, hiah mi noun khat ahih ciang a, tangdin khat number, a phaza atna zong tangdin, a main verb zong tangdin, ya ending, sentence ending hi zong tangdin maw. Ka khua uah, ka khua uh ah mi khat si hi. Tua khit tak ciang a mi khat si ci pen a thu a gen hi panin. Tun tua a sipa, a si pen mising hi ta maw. Mising hi ta hi. Cia tua pen one word mah ta, misi pen pasal hi na. Tua sentence ending i tak ahi hi pen nidang ina gen ngei hang ina. Hi dan a na ki-at khin phot tua te tawlkhat cia mi pawlkhatte na hi dan ina at leng e a ci zong om maw. A kitel hia a tang din ina hi hi. Hi dan hi le hoih lo ding hiam a ci zong om. Tua khit ciang a thumin gawm den leng e a ci zong om maw. Ai thei hi ve. Hi lo ding cih bang tuan om lo e. A awsuah kibang e lelin maw. In ahi a tawptawpna Topa i zat masak pen mah ahi hi ci pen mah i zang maw. Ahi a tawp pen ahi hi ka ci pen a kitel ding a. A kitel ding a hong ginsak pong hi na. A tua dan a kisim bili lo e ahi maw. Hita HI le HI ki a halang a i simte hal ding hi tuan lo e. Misi pen pasal ahi maw. Ahi hi ci bang hi tuan lo. Tua dan ina noun a kigawm thei khin. Hi takah kum tua pa pi pa maw. Tua zong that, this maw tua tua cihte zong tang din maw. Tua misi pen cihte, hua hi cihte khawng maw. Hua misi hi mi pa cih dante pawl tuate zong tang din. Tua pa pi pa pen kum tam khin in hi in pen nung ina gen kei leng kilawm sa hi maw. Ina conjunction dan thuzom a ding pen maw. Kum tam khin in teek ta hi. Tua ahi manin maw. Misi pa pen putek ahi. Hi lo sa mai ve. Logic i sin ciang a YouTube dang sinsak le tua dan ang sinsak uh i ciang maw. In ka khua ua mi khat si, misi pen pasal, tua misi pasal in zi le ta zong nei. Tua i ciang a misi pa pen papi. Tua papi pa pen kum tam khin a teek ahi cia tua i ciang a putek hi ci maw. Mal khat ta monosyllable hi na i pau. Ahi hang a khangthak i theihbehna tungtawn a ci ni na. Khup Topa i ta le Reverend Doctor Kam Khuadang i ta le ZCLS pan a siapite, tate Doctor H Kinen Cinte kipan zo sia Reverend Khoi Lam Thangte amau i dan a gawmhuaite na gawm e. I awging bel a kibang maw. Ahi hang i sim takte i gelh takte kitel vaih ding cia a na gawm uh hi na. Tua mun a awging dandan a a gawm a bang hi a. A kinai, awging kinai man a a laimal dong kigawm ci bang hi tuan lo maw. Tua pen tuni a gen nop deuh ci ni. Hi tak bang a leitung a mi tampi om hi, lei le tung na gawm uh i ciang a maw. Hen mi khitte tam le pi pen, tam le pi gawmte word khat i pan maw. Many, a lot of maw tua. Many, ahi cia tampi om hi ci da. Tua ina, hi tak a kong paipih nop kik khat om ina. Khat in hong sim ve ua le guai, lai hoih khat in. Ka laibu na pakta hia, ka laigelh hoih na sa na. Ka laibu na pakta hia, ka laigelh hoih na sa na. A khiatna a kikum nuam i khang in maw. A kal lak a i awging a sawt zah tua kikum nuam leuleu ngei a tah maw. Ka laibu na pakta hia ci na, ka laibu na pakta hia, awging kigamlat zah, kinai zah, koi le koi kinai penpen, ka laigelh hoih na sa na, koi le koi kinai penpen, tuang zong dih ve ua le. Na le pak. Na le pak maw. Na le pak, kinai ci na pakta hia. Dang om lai hia. Hoih na sa. Hoih na sa, hoih na sa na, hi ven maw. Ka laigelh hoih na sa na, hoih na sa. Tua teng kinai maw. Ka laigelh hoih na sa na, na sa tegel bel kinai dia. Na sa, na sa na. A na ge tek mai e, boipi. Hei, hoih na sa na, na dong kel lo maw guai, na sa, bel kinai ven, na dong kel lo maw, na sa na. A tawpna pen a tuam ding. Ei maw, na sa kinai maw. Na sim sim uh leh sim thei nawn lo vel na ua leh sim thei ci leng. Koi le koi na pak kinai maw. A kinai dang om lai hia. Ka lai. Ka lai maw, ka lai, ka laibu, ci maw koi ciak ka lai, ka lai, amah ka le na pen ka a lang hi mai ciang a, i pau a, ka lai bu na pak, hia pen na tawh na lai ngei, tua le, ka laibu, simsim ua le, ka laibu, Zolai reading, Zopau reading ci khat, cu sian khat kilai hoih, le kilawm ei. Ok, i cih nop man thei ta ni maw taw, ka laibu na pak ta na, i ta hia pen na tawh lai maw, ka lai, i tel ka lai kinai, na pak kinai, ta na kinai maw, ta na. Wai wai sa mi mate. Kei ci le ngai ding hiam ci le. I cih nop ina, awging tak ciang ina, a nai gamla pen a tuampi maw. Denai cih dan a ka, ai ciang a hi, ka lai pen kinai maw. Gelh hoih na sa, hoih na sa. Na sa, na. Kei bang a na dong a pa sak, a ki na sa na, tua teng pen kinai kim e ci ka hi. Hoih na sa na, hoih na sa na. Phot zezen. A tah. ka innkuanten la sin lai lo ta a lang na cing ci. In i gen nop in ah, a tua dan a a kinai a kihal i hi le pen, hi tak ah i lai gelh dan ding pen ka lai na pak tanna ding ahi ve maw. A en tua ciat sam lo i cih nopna hi. Ka laibu na pak tanna ci lo maw taw. Ama i a khiatna le amau i dinmun, amau i morpheme. Ka cih pen amah ka laibu i dena ka khua, ka le khua bang gawm leng pen a khiatna pen khiatna khat bek hong suak lo e maw. In khua khat tawh ama i neihsa tawh hong kigawm ding in ah my town, my hometown, my village, my home village maw taw. In khiatna khat bek hong lo na my mun ding hong kisam lai ci dan. Tua ciah khiatna tungtawn le ama i morpheme hi tak a laibu bang pen khen thei di lo mate, lai le bu morpheme nih a pha hi na ci dan. Tua dan in a kigelh hi ci tua i gen nopna man hi. Tua dan a awsuak nih a pha zong om, thum a pha zong om, li a pha zong om in ah tua lak ah khiatna kibangte gawm ding i cih hang awsuak nihte pen a gawm dan baih in ah thum a phak takte khat veivei i lungbuai thei cih tuni tak a tua thu sung nuam hi. I thulupi ci ni in ah awsuak le kammal gawmzia cih thulupi piakna ah i gen nop a bulpi dissertation thesis a ding bang le statement of the problem, i thubuaipi, i lungbuaipihpi pen hih i zawn ah hih i tun nading a den a thu mapi pawlkhat i pat hi. Tuate la kisam mahmah zel ahih ciangin tua hi in i thulupi ciang a tung suak ni, thulupi a sung lut man lo in maw, i thulupi omna ciang a tung tawh tua ciang khawl ding in ah ngaihsun vat mai ngei.